Хүндэтэ нүхэд, Агын Буряадай тойрогой захиргаанай зүгһөө, Ага нютагай арад зоной зүгһөө та бүгэдэниие гал улаан тахяа жэлээр амаршалнаб. 2017 ондо Агын Буряадай тойрог 80 жэлээ тэмдэглэхэ, арадуудай хани барисаанай ба Ажалай Улаан Тугай орденуудаар шагнагдаһаар 40-45 жэлнүүд гүйсэхэ. Энэ ойн баярта хүндэтэ таанадаа уринаб. Сагаан замтай, сагаан сэдьхэлтэй, сагаан эдеэтэй ябахатнай болтогой. Бүгэдэ зоной хии морин хододоо өөдөө байг лэ. Сагаан һараар, Сагаалганаар!